Wah, sunuk. Jangan ngamuk dulu. Sunuk bosku. Aduh, mati aku. Tolol. Sudah siang bosku. Dari tadi kita mengayun belum ada ya. Kita cobalah mancing siang ini. Habis tadi istirahat, kita pakai metal jig di 100 gram. Coba ya, bismillah. Ayo, belum ada sambaran ini, belum ada sambaran besar. Anginnya masih kencang bosku. Kita mancing di bawah tenda aja. Cuaca panas. Jam. Maxi 100 gram. Lumayan. Kita pakai 200 gram aja bosku. Anginnya masih kencang ya, arusnya juga masih deras, jadi kita pakai 200 gram dulu. Ayo babonnya, babon.
City. Susah betul ditangkap. Itu yang panjang ya bosku, lumayan size nya. Oke, lanjut lagi. Lumayan. Oke, kita buka dulu baru kita lanjut lagi. Nah, bismillah. Yo, mamanya lagi. Oh, gelapnya. Gelap di darat, bosku. Tuh hitam. Sepertinya mau datang angin sama hujan itu, bosku.
lagi. Oh, ini agak besar dikit lah dari yang tadi ya. Oke. Wow, Rabu. Lumayan. Wih, terbangnya. Kita pakai Almex ya bosku, 100 gram. Hujan, gelombang, angin. Hah. Mantap. Bisa laju.